Ég heiti Sveinn Kjartansson, í Allt og Bistró í Norræna húsinu. Ég matreiðslu meistari og sérst eigandi veitingastaðarins Allt og Bistró. Gaman að taka þátt í Good France. Ég bjó til matseðil sem að samanstendur eftir og ég ætla bara að þylja upp það sem að ég er matseðilinn. Þegar fólk kemur þá færi það til að byrja með fordrykknum færi það heitir eitt laxabrauð á beltistara. Og fær reyklaxafakna hörpuskil sem er grilllegin í kornuðu sinnepi. Í forrétt býð ég upp á hægælda andalæri eða komfitt andalæri sem ég vef inn í blóðbergspönnukökur og ber fram á salati með jarðaberjum og fíkjum og sesamdressingu. Í aðarrétt bjóðum við svo upp á smjörsteikta smálúðu með kryddjurta sítrónusósu og steiktum humar og árstíðagrænmeti. Og í eftirréttin er það lavendurterta með appelsínu, hunangi og hvítu súkkulaði. Frönsk matagerð er í rauninni frá mínu bæði þessi grunnurinn af allir matagerð í Evrópu. Það er að segja við sækjum alltaf í sama grunninn og svo er það svona staðhæft eftir löndum, hvernig tekið á eftir hráöfni og öðru slíku, en í rauninni má segja að við séum allir matreiðslumenn sem eru koma úr skólum í Evrópu séu raunverulega þjálfaðir í franskri matagerð í grunninn. Ég lærði matreiðslu á Íslandi fyrir þó nokkrum árum síðan og eftir ég var búin að læra og fékk skírteinu að ég var í matsveit þá fór ég til Evrópu, byrjaði að fara til Skandinavíu, ég vann þar í 2 ár í Noregi undir handleiðslu fransks matreiðslumeistara. Svo ferði ég að stæða um heiminn og vann hingað og þangað og endaði svo mitt ferðalega í það að fara til Hollands og vera þar í allmörg ár og var þar líka undir handleiðslu fransk matreiðslumeistara sem var mjög klár og mjög þakklátt fyrir hans samstarf með honum og þannig að ég hef alltaf svona inn á milli verið í franska matagerð.